Kad me traži neki klipan moju dokumentaciju, stavim da sam offline i pozovem njemu raciju. Kažu prljava mi grana, 16 sam ispojio, git mi nije jača strana, nikad pare nije donio. Ne vidim neki razlog za try catch blokove, moje iznimke su rijetke, neće srušit čak ni rokove. Joj, evo opet puće server, ništa kreće lov, pali stack overflow. Radit nikad lakše, copy paste at sve su ovo. Tako radi ninja de, slovo po slovo. Ja sam rockstar, ninja developer, preslab mi je svaki server ko ninja. Bacam linije u glavu ko gangsta, radim na paušalu. Za tolpom popravljam na produkciju, to stavljam, guram na silu, jer fiks je bio samo u stilu. Halo, a kod mene sve je radilo, šta se tu dogodilo? Radit nikad lakše, copy paste at sve ću ovo. Tako radi ninja de, slovo po slovo. Halo, malo sam u bedu, sve mi je u jednom tredu, samo još trebam natipkat, da li možemo rok još malo poriktat? Samo trebam još koji dan, al brijem da možemo i sojmići van. Radit nikad lakše, copy paste at sve ću ovo. Tako radi ninja de, slovo po slovo. Kad me traži neki klipa, moju dokum... Što lagujete na snimat, ljudi moji? Jo,